Sa radit na sira, nakaabot sa baybayon kan kadagatang sakop kan Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Pagtiripon kan dagmang sira sa baybayon, normal subot na nangyayari sigun sa BFAR. Uyaan report. Yung mga silang, nagsikakyatan! Ang dami! For the first time, naghilid po yung mga hindi na kailangan lambatin. Mapaaki asin mga gurang. Kanya-kanyang purot kan saradit na sira na nakaabot sa baybayon kan Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. An pangyayaring ini, first time subuot na naeksperyensyahan kan mga residente sa tahaw pa kan makusog na hukol kan kadagatan. Eh, nasa gilid na baga, so mga silag, yaw na talaga sa may baybay nagpurote na eh. O kumbaga yaw talaga susira, nagdaragsaan talaga susira, kadakul-dakul talagang sira. Pig-identipikar kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol ang mga sira na nadakop sa lugar ng mga bulinaw. Paliwanag kan ahensya, normal na nakakaabot sa baybayon ang saradit na sira, miski sa ibang mga lugar, ninhuli sa nagkapirang mga rason. Number one, because of high tide or strong current, so pag makusog ang alon, ang tendency natutulod niya ang mga saradit na sira, causing them to wash ashore. And also, may mga panahon man, pag maraot ang panahon and may bagyo, so ang tendency na di-disorient ang mga sira and causing them to strand as well. Sigun Pakibriones, ang kadagatan sa San Isidro, Santo Domingo, parte kan pathway o agihan kan mga dolphin asin iba pang darakulang sea creatures siring nasa nakanbutan ding na sarop pang posibleng rason kung taano napadpad sa baybayon ang dagmang bulinaw. Ang pakiulay man kan ahensya, tuyong may mga masastranded na sira, darakula man o sadit, dapat pirming ipaaram sa saindang opisina o kaya sa nakakasakop na LGU para magiyahan sa dapat nagibuhon asin mailaag man ini sa record. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.